Vhavenḓa. Vhunzhi ha vhathu vha na dzimbudziso dza uri naa vha Vhavenḓa ndi vho nnyi nahone vha bva ngafhi? Lushaka lwa Vhavenḓa lu vhumbwa nga zwigwada 52. Vhunzhi hazwo zwi ḓo amba uri ri tshi ḓa fhano Venḓa ro pfuka mulambo wa Vhembe ri tshi bva ngafhi. Maitele avho a vhurangaphanḓa a tou tshimbila hani naa? Dimbanyika a vhusa e henefho Mubvumela a dzama. Vhe ndi Muvenḓa mubikwa na ibve, ibve ḽa vhibva Muvenḓa a sala. Heḽi bvele ḽa u fhodza nḓala musi a manzhi ri ndi mavhele, ḽi ḽithihi ri ri ndi vele. Ndi ngazwo ho vhidzwa upfi ndi Venḓa. Phalaphala FM i vha ḓisela dokumenthari yo khetheaho Sondaha ino ya ḽa 31 Tshimedzi ṅwaha ndi wonoyu wa 2021, 31 October 2021. Ndi awara ya 8 u swika hafu u bva kha awara ya 9 nga madekwana. Ndi mishumo ya Phalaphala FM na vha U Ḓo Vhusa Royal Foundation. Kha vha tshimbile na mashudu mathivha. Phalaphala FM, ri na nwi misi yoṱhe.